Thaum ub nyob rau ntawm ib lub hav zoov loj, kuj tau muaj ib tug uab lag thiab ib tug hma liab. Nkawd kuj tau nyob rau lub hav zoov ntawm no. Nyob los muaj ib hnub tshav ntuj nrig, ces tus noog uab lag nws thiaj li tau ya tawm tuaj mus nrhiav noj. Lub sij hawm thaum nws ya mus txog tom ib tog kev, nws thiaj li tau pom ib lub ncuav qab zib uas yog ntxim qab tshaj plaws li. Ces nws thiaj li tau khaws lub ncuav qab zib thiab ya mus raws rau saum ib tug ceg ntoo, thiab nws thiaj li xav lawm hais tias zaum no ces nws yeej yuav tsum kawg tsau plab xwb. Tiam sis tib lub sij hawm ntawd kiag xwb kuj tau muaj ib tug hma liab uas nws tuaj nrhiav noj ze rau ib cheeb tsam ntawd thiab. Thaum tus hma liab tuaj txog ntawm qhov chaw ntawd, nws thiaj li tau pom tus noog uab lag kwv ib lub ncuav qab zib uas yog loj thiab ntxim qab kawg nkaus li. Thaum tus hma liab pom li ntawd tag, nws kuj yog nqhis thiab tshaib plab kawg nkaus li. Nws thiaj li tau xav lawm hais tias yuav ua li cas thiaj li tau lub ncuav ntawm tus uab lag ntawd coj los rau nws noj. Yog li ntawd nws thiaj li tau xav lawm hais tias yuav tsum dag kom tus uab lag ntawd tsuav qhov ncauj los yog hais lus kom lub ncuav nws poob los rau hauv av, ces thaum no txhua yam yuav yog nws ib leeg li xwb. Thaum tus hma liab nws xav tau li ntawd lawm, nws thiaj li tau hais rau tus noog uab lag hais tias, Nyob zoo os uab lag, koj tuaj nrhiav noj nyob rau ib cheeb tsam no thiab los? Kuv hnov lawv hais tias koj yog ib tug noog uas muaj cev nqaij daim tawv los yog cev plaub dub nciab ci nplas thiab zoo nkauj heev li. Tsis tas li xwb, koj tseem muaj lub suab uas seev tau kho siab zim xwb. Yog li ntawd kuv xav hnov thiab kuv xav pom koj heev, kuv thiaj li tuaj ntawm no. Kuj yog hais tias hnub no hmoov zoo kawg nkaus, kuv thiaj li tau tuaj ntsib koj kiag thiab pom koj kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Koj kuj yog ib tug noog uas muaj cev plaub dub nciab ci nplas ci hob ib yam luag tej qhua lawm ntag. Tiam sis kuv xav hnov koj lub suab seb puas zoo ib yam li lawv cas, es koj puas kam yuav seev koj lub suab rau kuv mloog ib zaug? Lub sij hawm thaum nws hnov tus hma liab hais li ntawd lawm, kuj ua rau nws ras tsis txog hais tias nws tseem siv muaj suab nrov npe npaum li no lawm ntag, thiab kuj ua rau nws qaug quas rau tus hma liab cov lus ntxias thiab lus dag ntawd lawm. Thaum no ces nws thiaj li rua loo qhov ncauj tso plhuav nws lub ncuav tseg thiab hais loo lus rau tus hma liab hais tias, Li ntawd los tau kawg, kuv lub suab tsis zoo npaum li luag tej cav thiab tsis zoo npaum koj hais ko. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm thaum tus uab lag tab tom yuav hu nkauj ntawd xwb, tus hma liab thiaj li tau ya tog mus khaws nkaus tus uab lag lub ncuav qab zib thiab khiav mus lawm. Lub sij hawm tus uab lag tau pom li ntawd, nws mam li paub hais tias txhua tsav txhua yam ces yog tus hma liab ntxias thiab dag nws xwb. Vim yog tus hma liab xav noj nws lub ncuav qab zib thiab xav txeeb nws lub ncuav qab zib thiaj li tau dag li ntawd kom nws hu nkauj. Tab sis nws yeej ras tsis txog kiag li, thaum nws paub ces txhua yam twb lig tag lawm. Thaum no kuj ua rau tus noog uab lag tu siab thiab chim siab kawg nkaus li, vim hais tias nws tsis nco qab ceev faj thiaj li raug dag. Txij li thaum ntawd los uab lag thiaj li tau hloov nws tus kheej thiab hloov nws lub suab quaj los mus quaj cem tus hma liab uas yog hma dag ntawd lawm. Niaj hnub tam sim no peb thiaj tseem hnov uab lag quaj hais tias, Hma dag, hma dag, tiam sis peb tsis paub, nws hais tsis meej xwb. Thiab nws thiaj li tau kawm paub ib zaj lus los ntawm nws tus kheej hais tias, yuav tsum tsis txhob mus ntseeg luag lwm tus yooj yooj yim, yam uas yus twb tsis tau paub lawv dua, thiab tsis txhob mus ntseeg lwm tus uas nws ib txwm qhuas yus tas li thiab hais zoo rau yus tas li. Cov ntawd tsuas yog cov neeg los dag yus thiab xav tau yus xwb. Yog li ntawd zaj dab neeg uab lag thiab hma liab ntawm no kuj yog los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus thiab. Txawm nws tsis muaj nab nais los yog tsis muaj lub ntsiab li cas los thov peb lam mloog ua si laug caij laug nyoog.